Oke, kita memasuki rangkaian kegiatan ma'tundan. Mungkin dan iatu ambe'-ambe' tondok na mendekatmo na bisa pada ata ite kegiatan. Iyo, termasuk keluarga. Mandappi-dappi'mokomi date nina itu Kita persiapkan segala sesuatunya yang kita akan pakai dalam prosesi adat ma'tundan yang nanti akan dilanjutkan dengan ma'peselluk. Jadi ada beberapa rangkaian kegiatan yang kita akan laksanakan siang hari ini. Telah selesai dilaksanakan ibadah dan saat ini kita memasuki acara adat, yaitu ma'tundan dan ma'peselluk. Ini kita sementara persiapan apa-apa yang kita pakai dalam kegiatan ma'tundan ini. Iya. Oke. Ballo. Ditaruh dalam bambu atau suke, guys. Tabe' lako iatu to kambi' tudak bala. Nabailo mai. Awas kerbau, jangan komi dekat-dekat le. Iatu tako', nabami lo mai. Tako', tako'. Oh iya. Kita siapkan dulu semua yang kita akan pakai dalam kegiatan ma'tundan ini dan ma'peselluk. Yaitu tako'. Oh, ada mi. Yang tako'. Yang isinya adalah kande nene'. Persiapan tako' dan ballo. Jadi rundungki' simisa' dolo tele. Tako'. Oh, dia bukan. Onde mi tu tulak bala. Ya, kurre sumanga' tu kesempatan disoro lako kami, tu ma'lalan lada'na, denki' mani mekutana kumua, to tandingan ora kusen, pata'pi tu ma'lalan lada'na. Pakususi mato belanna mindara tu tandingan na minda tu simbua. Siako susi mato rako pattan kakikki'. Jadi, iyamoto nakua bendana piti. Saba' mindara sambali na mindara ende na misa' riada. Padahal itu kua bela ku te siamara kula untingka simisa' domai kukua tabe', ambe'na, kuponene'na, kupoindo'na, sia lako kita mintu' massola nasang. Ondong mekatabena lako olo mala'bi'na Bapak Pendeta sisola majelis gereja, sia mintu' anggota jemaat, sia tabe' lako olo mala'bi'na Bapak Wakil Bupati Tana Toraja, sia tabe' lako olo mala'bi'na Bapak Lurah Palembang, lalanna te tondok, la ini tumba Bupati Pira-pira, Pak Bana Lembang. Padolo joni tolaki poperampuan te ma'lalan ada'na, dikua, iatu disanga ma'pasurru', enti mani kumua madommi' mo dipasurru'. Saba' iate mipatuan, sia kita tolino to kepenaki. Jadi, iate patuan, maondonganna te tulak bala mo lan tangngata tatiro totemo, lussu'i mani, namale mungkande dalame, saba' ia de' tonna dolona dikua iatu tulak bala, tae' muna bisa dipakandean saba' meroh mo to. Jadi, susi bangsia kita tame, dengki tu mate metoba, dengki tu mate masaki, dengki tu soro' kumande na den mate. Jadi, tang penanni mani te tulak bala sia mintu' tu terong mangka mo dipasurru'. Oh, napobamu ia to. Jadi, ditambammu ia pa'tondokan to, nasappanni. Patang dilambean, iatu ulunna dipoperrappon duka. Saba' iatu sangai pasurru', anna menuru' kada silambi' kumua, o male mena baso pu ia to. Jadi anna tang penanna pa iate, iatonna dolona dipalan nasang anu tu tedong na isangai pasurru', anna tae' patoko kaleke'na bang diba. Dinintandai kumua, oh, iamo te tu, saba' tangimani mate mikua iamo te. Apa ko te sena lalambi bang tangnga to. Jadi anna tang penanna te tulak bala tang dilambean, tae' murana dikua kumua, la itukai. Oh, ia bangsiamo ia to. Oh, kuissanna mo tondok to, disorong melo ku pa'tondokan to na sappanni napoperrapponni tulunna. Oh, iamo to tu kuparampo sidi', iamo kutole kukua iatu patuan, ke penata itandai tanda-tanda kaya. Iamo to na madommi' dipasurru'. Na ditandai kumua ko, iamo te tu la napokinallo te to mate. Ya, parang to. To malawana Papa Sandra, tulak bala. Oh, iamo te untau tokon. To manglana to balu. To manglana mama'na Kike. To manglana mama'na Irene. To manglana mama'na Nike. To manglana mama'na Pianne. To manglana Bura. To manglana Bura. To manglana Mama Arpa. To manglawana Mama Arpa. Tarima ya. To mangalana Mama Ade. To mangalana Ade. To mangalana Sidi. Sidi. To mangalana Sidi. To mangalana Saleda. To mangalana Saleda. To mangalana Papa Tania. To mangalana Papa Tania. Oh, to mangalana Papa Tania. Rupa kuban itu kian. To mangalana Mama Kodo. To mangalana Indo' Mangallo, Leto Barra'na. To mangalana Indo' Mangallo, Leto Barra'na, Leto Mate. To mangalana Nike. To mangalana Nike. Bente da bente. Bente mani tampalambine, na untama banua. Oh. Ini juga to mangala ini yang kecil. Mana ke kerbau tadi? Lalu lakona pekalukat te. Bapak Pendeta Samuel. Penatua. Penatua, penatua. Diakon. Diaken, diaken. Diaken. Koster te. Ambe' apa kusa'ding ina to? Itu loh. Ambe' Lilis. Wakil Bupati Tana Toraja. Tidak nyala. Tidak bisa. Kepala lembaga, nah. Ada abangan tidak? Tokoh adat. Tokoh adat, ada abangan. Mama Nawanti lako Tandingan ne. Kadis Pendidikan. Kadis Pendidikan. Kadis Pendidikan ne. Kadis PRKP. Kadis PRKP. Perumahan. Kadis PRKD. KD. Kadis sabar tu Rani na tu na time tulis ya. Oh iya. Biasa ki salah ucap ki anu. Tomatoanta mama nalai sampai ingkokkan ya. Iya, Pak Ben. Pak Lurah Talion ne. Bapak. Iya, anak. Iya. Iya, Bang. Sekcam Salu Putih. Lempe alang lan kalambunan te. Alang alo'na lu te. Iya te lantang. Tomatua tama banua. Kawata mora dikampai lan mai te, guys. Ampai mene pokada sanganta. Iya, sini sama. Lempe lantai beda dulu. Parandu bang misal te. Iyo, parekan bami perkota. Mapatu dua makan te, guys. Iya, patu sau. Kira apa tuh? Lima. Apa, dau beni? Oh, iyalah, kote lima dia, lima sapa? Lepe'na, lepe'na. Lepe'na kota Paran. Lepe'na Jerusalem. Lepe'na Kerea. Lepe'na Lakkinali. Susi meto, pake bakatang malilu. Kapala lembang tiakka. Pandita Damerembon. Mama Pile, mana? Mantan dewan. Sony Panulungan. Umbai kita mutulu dipokada sauti kua to ma'syuting pa tae. Satu yang baru tadi pokada lan tekis. Da'dua pende ko. Kami mo de' to mettawa to. Oh iyo. Oh, kesabaraki. Apa? Kuyang tilan talilang. Oh, mana kua? Iya, tulun dalam. Iya, mau tulun lagi tuh. Iya, den te persembahan sebenarnya la dipatama ri pundi. Oh. Iya. Apa? Oh, susi moto, jadi iate la dipersembahkan. Ya. Tawai. 50 pisan. 100. 100 penduan. Tae' mo. 100 penduan. 150. 150 penduan. Kepala babi, guys. 150 pentiga. Rante. Iro to polona lan talilang ke nabengke si 1,5. 100 pisan. Penduan. 100, 200. 200 pisan. 200 penduan. Masasai modo te. 200 penduan, 200 pentallun. Pentallun mi to ke masasai mi. Tama banua. 100 pisan. Ya? 150. 200. 200 pisan. 200 penduan. 210. Penduan. 210. Pentallun. Ya, misa' mora. 200 pisan. 2,5. 250 pisan. 250 penduan. 250 penduan, 250 pentallun. Oh, tappu mo ya, guys. Sabar aku mungkin dempo kami lamali. Iya, kurre sumanga' lako kita sola nasang. Manglelanganna kurre sumanga', tang manglelanganna kurre sumanga'. Iya. Patarru' tu acara. Demikianlah endaran ada' serangkaian ma'tundan dan ma'pasullu' kepada Bapak Pa'tondokan, tokoh-tokoh adat dan keluarga yang telah mengangkat pelayanan ini. Diucapkan terima kasih, Tuhan memberkati bapak-bapak semua dalam tugas selanjutnya. Kita melangkah ke acara yang keempat dan akan kita gabungkan dengan susunan acara yang kelima, yakni informasi dari pemerintah sekaligus ungkapan hati dari keluarga. dalam hal ini akan dibawakan oleh Bapakna Erlin. Dengan hormat disilakan. Pak Erlin, oh, Pak Wakil. Terima kasih, salam sejahtera bagi kita semua. Yang saya hormati, saya banggakan Bapak Pendeta yang melayani kita. Secara khusus, izinkan saya atas nama keluarga menyampaikan hormat dan terima kasih atas pelayanan. Saya juga minta maaf tidak sempat hadir, padahal saya diundang untuk proses peneguhan dan pengurapan, tapi karena tugas saya di Makassar. Sekali lagi, kurre sumanga' tu pa'kaboro'mi Bapak Pendeta dan seluruh majelis. Yang saya hormati pemerintah, mohon maaf, tae' kulan sebut satu persatu unsur pemerintah yang hadir. Yang saya hormati dan saya kasihi mintu' tokoh torroan ambe', torroan indo', kayu kalandona tondok, to dini mekutana, to umpa'ben contoh teladan dalam kehidupan kita bermasyarakat, tokoh dalam ketokohannya, dan yang saya hormati mintu' tomatuangku, siulu'ku Pak Tondokan. Singkatnya, seluruh Bapak Ibu yang hadir dalam ibadah penghiburan yang dirangkaikan dengan ma'pasurruk, mohon maaf, ma'tundan, mohon maaf kalau saya salah. Kukua ma'kada mintu'ki' kupekatabe'i olota sola nasang. Izinkan saya atas nama indo'ku to balu dan kakangku Bapak Sandra. Bapak Caca dan seluruh adik-adik saudara saya. Singkatnya, mintu' rapu masussa, kukua ma'kada kurre sumanga' tu pa'kaboro'mi lako kami to masussa. Kehadiran Bapak Ibu sungguh luar biasa, menguatkan, memberi penghiburan, umpakatanakan lan te kamasussan. Olehnya itu, sekali lagi mewakili indo'ku, Bapak Caca, dan adik-adik siulu'ku, kukua ma'kada dipamulamo te sara'. Kitandai kumua kami tidak mampu untuk umpana'ta'i te sara'. Olehnya itu, saya minta dengan hormat, tunduikanni, pakaboro'kan, angkarankan, passambayangankan la umpana'ta'i te sara'. Tanpa dukungan dari Pak Tondokan, gereja, torroan ambe', torroan indo', to ma'parenta, dan kita semua, kami yakin kami tidak mampu. Oleh itu, sekali lagi, dengan segala hormat saya mohon, bantu kami, kamaseikan, pakaboro'kan. Denno upa' na iate sara' dipamulamo berjalan seturut dengan rencana dan terlebih untuk kemuliaan dan kebesaran nama Tuhan. Kedua, dalam kebersamaan kita saat ini, saba' iatu lendu'na aku sia ma'kada tonnanu dadi kupamulaomo totemo. Dalam kebersamaan kita saat ini, mungkin den tu katang palandiranna keluarga. Oh, termasuk yang jatuh itu. Den tu kekurangan keluarga, den tu salangki. Mungkin dalam menempatkan tempat duduk Bapak Ibu dan lain-lain. Saya mewakili keluarga minta maaf tu katang palandiranki. Saya kira ini yang saya sampaikan kepada kita semua, dan karena ini jam kerja, na den siulang tu khotbah nina. Berapa hari yang lalu juga saya ketemu tokoh mantan bupati. Nakua tu ada beberapa tokoh termasuk dari BPS, nakua pemerintah kok sepertinya tidak mengambil sikap terhadap isu-isu yang berkembang berkaitan dengan sikap BPS dalam mencegah judi, narkotika, dan penyakit sosial lainnya. Kemarin, hari Senin yang lalu, di apel bersama, saya katakan bahwa pemerintah Kabupaten Tana Toraja memiliki sikap mendukung apa yang dilaksanakan oleh BPS dalam hal memberantas judi, memberantas narkotika, dan penyakit sosial lainnya. Ini saya harus sampaikan kepada kita semua bahwa jelas sikap pemerintah mendukung apa yang dilakukan oleh BPS. Bahkan saya mencermati pendeta, nakua, kami tidak bisa mundur dalam bersuara untuk memberantas itu. Saya berbicara bahwa sesungguhnya gereja, karena nakua Pak Pendeta, le' tomo tu gigi mundurki kalau berbicara tentang bagaimana judi dan narkotika dan seterusnya diberantas. Saya katakan bahwa sesungguhnya gereja tidak dibekali gigi mundur kalau berbicara tentang kebenaran. Harus bicara terus bahwa judi itu tidak baik, narkotika itu tidak baik, dan lain-lain. Tidak boleh mundur. Dan saya pahami bahwa gereja harus bicara, bicara, bicara terus tentang kebenaran. Saya kira ini saya ulangi lagi, saya sampaikan kepada kita semua. Saya yakin banyak yang mungkin tidak setuju, tetapi itulah sikap pemerintah. Karena pemerintah harus hadir untuk melindungi masyarakatnya, untuk menyuarakan mana yang baik, mana yang tidak boleh. Saya kira ini jelas, sudah dua kali ini saya bicara, sampaikan kepada khalayak umum bahwa pemerintah memiliki sikap tegas untuk mendukung Gereja Toraja dalam menyikapi judi, narkotika, dan penyakit lainnya. Saya kira itu yang saya sampaikan kepada semua. Sekali lagi kepada mintu' kita, Bapak Pendeta dan seluruh majelis dan jemaat, mintu' torroan ambe', torroan indo', tokoh dalam ketokohannya, to ma'parenta, pa'tondokan, mintu' kita sola nasang te rampo te, kukua kutolepa kamaseikanni, tunduikanni, pakaboro'kan, passambayangangkan, dennopa na iate sara' la taangkaran berjalan sebagaimana mestinya demi untuk kemuliaan dan kebesaran nama Tuhan. Mari kita jalani sisa hidup kita ini. Saya katakan sisa hidup kita ini karena na mate ki'. Tae' tandai battu pirang. Mari kita jalani hidup ini dalam berbagai tugas dan kapasitas kita semua. Kedudukan, jabatan hanya sebentar. Adingku Sidi apa sanganna Selan, nakua, keluarga undang itu Pak Wakil Bupati, kua inda tu Wakil Bupati. Nakua kamu maka, kukua ianna keluarga, ya keluarga, tidak ada Wakil Bupati di sini. Kalau kua undang itu Marakka atau Bapak Erlin. Atau, ya, saya kira itu penting. Supaya sampai sering waktu saya kepala kejaksaan, oh, Pak Jaksa, oh, ko dadi iake pensiunmo to, tae'mo la mutegur melo le. Tae'mo la musanga siunu'mu. Jabatan ini hanya sebentar. Kekayaan, kedudukan, dan lain-lain hanya titipan. Semua kita akan tinggalkan dunia yang fana ini. Janganlah kita terlalu mengagung-agungkan jabatan dan lain-lain. Itulah pemikiran-pemikiran saya. Mohon maaf ini saya bicara karena saya merasa bahwa saya adalah keluarga. Saya kira itu, mohon maaf, ke buda itu kupokada, ianna den sala, ko sule lako kaleku, minta maaf. Mari kita jalani sisa hidup kita ini. Tatontong sikamali'. Le ambe'ku indo'ku. Tatontong sipakaboro'. Tatontong siangkaran. Tatontong sipassambayangan. Saya kira ini makna hidup sesungguhnya yang harus kita jalani. Demikian, sekali lagi mohon maaf, Tuhan memberkati kita semua. Kurre sumanga'. Demikianlah penyampaian dari pemerintah sekaligus ungkapan hati dari keluarga yang dalam hal ini telah dibawakan oleh Bapak Wakil Bupati Kabupaten Tana Toraja yang akrab disapa Bapakna Erlin. Iya. Tuhan memberkati Bapak dalam mengemban tugas selanjutnya untuk memimpin Toraja yang lebih baik. Selanjutnya kita melangkah ke acara yang keenam, yakni istirahat. Dalam hal ini doa istirahat akan dibawakan oleh Bapak Pendeta Yahya Lubis, Sarjana Teologia. Namun, sebelum berdoa, kami mohon kesediaan Bapak untuk menunggu sampai ibu-ibu pa'tondokan dan keluarga membagikan yang bisa kita santap siang hari ini. Terima kasih, Tuhan memberkati kita dalam kehidupan kita selanjutnya. Kita Kita memasuki acara istirahat dalam rangkaian kegiatan prosesi adat ma'tundan dan ma'pasulluk. Adat Rambu Solo' almarhum Nike di Kokkang, Kecamatan Rembon, Kabupaten Toraja, Tana Toraja. Boleh. Itu galit tuh. Abe. Apa? Woi. Halo, Le. Iyo, dako po. Gampang mo ke kami. Ele, Om. Pa'buli apa tu, Om? Pa'buli pangge. Pa'buli pangge. Dua kami ko pa'buli pangge, Om. Iya te, tania pa'buli te. Pa'buli. Tania pa'buli. Tania pa'buli te, pako mammi' iya na pa'buli. Oh, begitu. Ya. Jadi kita di Toraja Barat, yang iya mammi' na te. Weh, mbe'na. Mammi' nasang gitu. Iya, le. Saba' misa' ri. Misa' ri kanto na induk manna. Iya, iya, iya. Kuanni pia. Kuanni pia na bakke pimu tolo pia. Di MMTV, Pak. MMTV. Iya. Mana markasnya ini? Masuki di Balusu, Pak Pen. Oh, di Balusu. Iya. Kan di Balusu, di Makale juga, iya. Oh. Iya to pissan to nalampa beta te, kena lambi na langsung masanding na soni. Iya, iya. Lah to ma'apa silaga to ma'apa. Iya, iya. Apa pangan atau na kua. Tetangga. Udah keluargamu le, male taruh ko matu mati. Oh iya, keluarga nonton. Iya, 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 iya. Na keluarga ribut ya, teman. Iya, apa ya, na susinna te mai. Iya. Kita ikan baru ini sistemnya na balik. Kecuali kita kana di kue, mui sang tarappa ki ke. Oh, iya to. Iya, iya. Tak kita kamboroi kue. Male bangki ya. Male bangki ya na kua. Na puremo ya tau tu temo. Saba' nakua, di semua, saba' na live ki. Jadi dia secara tidak langsung dia expose kita ke anu, ke luar negeri. Ya, ke luar negeri, level yang lebih luas. Yang mau tuh na biasa kira di sana, ditawai juga mau. Apa? Pak kontainer. Oh. Iya. Dia melo ke doke to. Eh? Anu, dong ini dia. Weh, saya om rangan ne. Sekitar tambah-tambah nang te berkat. Iya, tapi dia te, mahal te. Mabura te. Eh? Obrana te, pakote tande turun. Komi? Bukan begitu yang rumahnya naik begini. Pas tuh ini patah, ini patah, ini bukan di sini. Buang di BTS. Tapi kita nak kasih anu, kasih ini. Apa anu? Iya, ikan. Iya, no, iya, Bapak. Tae' na anu, to sallang jua, no. Itu dia mau galas. Kua mira Isa, pengutan dari kira. Iya. Iya, Bu, ya. Nanti ya. Iya, Bu. Oh, iya, iya, iya. Demi setu, iya manda madina bapakku tu, badio mangkutana. Sampai nakua, "Jaki mate na anakku, lagi umur berapa?" Ini. Kayak merasa anu juga, mangkutana. Kita masuki kegiatan istirahat makan siang. Tak pernah saja kopi lah. Iyo, Pak Lubis. Muhammad Lubis. Lubis. Ya, bagaimana bagian belakang? Sudah, oke. Dalam kebersamaan kami melalui rangkaian adat ma'tundan dan ma'pasullu', kami datang menghampiri hadiratmu, seraya merasakan kasih Tuhan di tengah-tengah duka yang kami alami. Terima kasih Tuhan atas penyertaan Tuhan dalam rangkaian kegiatan hari ini, bahkan dalam ibadah penghiburan. Tuhan terus berkati hamba-hamba-Mu yang Tuhan sudah pakai, Bapak Pendeta bersama rekan-rekan majelis gereja, di dalam mengangkat tugas pelayanan yang Tuhan karuniakan. Tuhan terus berkati kami yang boleh hadir pada siang hari ini. Tersedia berkat Tuhan melalui keluarga Pak Tondokan, Tuhan. Atasnya kami mengucap syukur atas makanan dan minuman ini, dan kami percaya akan membawa kekuatan baru melanjutkan kehidupan yang Tuhan karuniakan. Ini doa kami, Tuhan, syukur kami yang kami sampaikan di dalam nama Tuhan Yesus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Oke, Om. Kita masuki kegiatan Kita makan dulu. Istirahat makan siang. Iya, iya, iya. Pokoknya Maaf, Bunda. Pasarnya dia pemirsa. Aduh, aduh, aduh. Ada perubahan. Masa tama tadi na tantau. Ada kampung. Bani. Balusu. Oh. Iya. Tapi tetap apa? Tetap TV kabel. Ada tersendiri. Begitu mi jalan, ya. Tersendiri. Jalan, ya. Ini kan sendiri, Mas. Hah? Oh. Iya, Om. Iya. Selamat makan. Kita dalam rumah. Jadi kita pamit dulu, guys, kita masuk makan juga. Iya, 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 iya. Ada nih makanan di sana. Oh iya, iya, dako. Sama. Namin deh, Bang, kan tes oleh siapa? Iya. Sama majelis juga siya kan kami. Iya, penatua siya dia. Ibu. Oke, kita pamit dulu, guys. Kita jumpa lagi di acara yang berikutnya.